Moljâ'ân bân Nabi Saleh, moljâ'ân bân Nabi Ibrahim, moljâ'ân bân nabi-nabi, seluruh para nabi. Palèng moljâ Ghustè Kanjeng. Padahal Kanjeng Nabi pèyot. Moljâ ponapana? Fi khalqin, kadhâddhiyânna. Kanjeng Nabi palèng moljâ kadhâddhiyânna. Mannè dâri Nabi Adam sampè' dâ' ka Sayyid Abdullah, jangankan haram, makruh tadâ' sakalè. Ta' osa takar haram, sè makruh tadâ', syubhat tadâ'. Maka lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng bhâghus kadhâddhiyânna, apa sè kawakili ka mani? Atau khalqin, kadhâddhiyânna Kanjeng Nabi fisik. Fisik Kanjeng Nabi palèng bhâghus. Bhântengan bân Nabi okon kan. Kanjeng Nabi nèka mon apolong bân orèng tèngghi, tèngghiyân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon apolong bân orèng moljâ, moljâ'ân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan, apolong bân orèng jhubâ', jhubâ'ân sampèyan. Apolong bân orèng celleng, cellengnga sampèyan. Mandhâr kèngèng syafaat saos. Amin, Allahumma. Amin. Kanjeng Nabi paling semuanya. Palèng bhâghus kadhâddhiyânna. Wa fi khuluqin, palèng bhâghus tatakramana. Kanjeng Nabi ghântheng, paran. Cè' ghântheng. Tapè para sadhâjâ, Kanjeng Nabi itu sadhâng ghântheng nabi-nabi sè laèn, pagghun palèng ghântheng Kanjeng Nabi. Ca'an sè ghântheng Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nèka sè ghântheng, ghântheng neng è bengkona, jhâ' sakèng ca' Madhurâ, ghântheng neng è bengkona. Dhâddhi jhâ' sakèng Nabi Yusuf nèka rèng ghântheng bârâ', palèng ghântheng sè ghântheng bârâ' pèra' Nabi Yusuf. Mon kembhâ ka Sumenep, bânnya'an sè ghânthengan polè. Ta' tao mon Yusuf teng bârâ'. Ghântheng namanya mon Yusuf nèka ghântheng bârâ'. Nabi Yusuf sè ghântheng, sè ghântheng neng è bengkona, saporana. Kanjeng Nabi palèng ghântheng saalam dhunnya. Palèng ghântheng saalam dhunnya. Lebih di atas segalanya. Nah, mèlana Kanjeng Nabi nèka ta' nèng-tèro. Ma' tèker makhluk-makhluk laèn, jin-jin nèro. Malaèkat saos ta' bisa nèro Ghustè Kanjeng Nabi. Malaèkat nèka, malaèkat. Aroba Kanjeng Nabi ta' bisa. Aroba ta' bisa. Dâri bhâghus Kanjeng Nabi. Mon kaulâ bân sampèyan nèka nèng-tèro sè laèn, adâ' makhluk laèn panèka bisa menjelma Kanjeng Nabi, tidak ada. Sobung para nabi. Dhâddhi mon sè laèn nèka ghun nèro kaulâ bân sampèyan sangat bisa. Bâdâ jin aroba lakèna, bâdâ aroba binèna, bâdâ aroba pacaranna, bâdâ aroba selingkuhanna, masih bisa. Kanjeng Nabi ta' bisa. Jhât pas ta' nèng-tèro karo napa bhâi ta' bisa. Kanjeng Nabi istimewa. Bilâ Nabi mukjizat ya Allah yang sangat luar biasa, nyamana Isra. Dengan ponapa Kanjeng Nabi? Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada, wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani, minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani, bi khalfihi ka amamin ru'yatun thabatat, wa la yura athru baulin minhu fi alani, wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatani, katfahu qad alata qauman idza jalasu 'inda wiladati sif ya dha bi mukhtatani. Arep Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, nyaman udah pengajian, jung-jungan ya. Bukan. Mancing-mancing terus lekas lesu para rawuh. Mangkana kan, tadi bisa pukul 2. Pukul 2, moros. Nanti selamat lah. Amin, Allahumma. Anapa lampuna? Bânnè colo-coloan orèng nyata benar. Pon, nyaman, balik. Terkaki, biasaki, dicatat baik-baik. Panjenengan bisa anu lagi, menawar rebus saja. Iya, ini coba-coba nelor ganja. Ada beberapa inti sè kèngèng pojhut. Kula mator sèttong è antarana. Kanjeng Nabi molaè Isra bân Mi'raj palèng bhâghus polana. Dhâddhi tèmbhâng bân nabi sè laèn palèng bhâghus. Enga' napa bhâghus Kanjeng Nabi? Dinah jhâ' mèkkèrè lampu. Enggak, entar lagi. Èstona, anapa mon patè'èn sakalè? San-mèsan lagi. Kira pahala beli pergi. Patè'èn sakalè saè. Bânnè dhân kaulâ ghi' marè, ghi' buru marè operasi mata. Mangkana kaulâ pas kacamata. Bânnè, Pak Ji. Mari bâri' nènjâ ka kacamata. Magi gawat, tetep. Kaulâ operasi mata. Ghi' buru marè operasi. Di bâri' nabur. Mangkèn peddhâng polè ka, ètemmo jâ' raddhin panjhennengngan. Peddhâng bân bâjâ. Ampon ta' èngghi? Ampon pertanyaannya, aponapa Kanjeng Nabi èberri' istimewa Isra bân Mi'raj? Karena Kanjeng Nabi palèng bhâghus. Kanjeng Nabi palèng. Enga' napa Kanjeng Nabi è antarana sè palèng ghâghâli bi' sampèyan? Lam yahtalim burra. Anapa Kanjeng Nabi? Lam yahtalim qattu. Kanjeng Nabi bâri' bhâghus. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana mèmpè metto mani. Sotè Kanjeng Nabi. Ta' tao rassana mèmpè metto. Anapa mèmpè metto mani? Mèmpè metto mani nèka para rabu èco-koco sètan. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana katemmo bân sètan. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana taseddhing bân sètan. Sakèng soccèna, lep-salep bân ka sètan. Sètan neng è tèmor, Kanjeng Nabi bâdâ è bârâ'. Opama sètan bâdâ è dâjâ, Kanjeng Nabi bâdâ è lao'. Ta' katemmo bân sètan sakalè. Kaulâ bân sampèyan, bonarè katemmo bân sètan ghânèka. Mon ta' katemmo, asarè. Nyarè sètan. Ini mah sètan. Nyerong-rorong menya ora tao. Alebbhârân. Nèka, Kanjeng Nabi ta' onèng rassana katemmo bân sètan. Lam yahtalim qattu. Ta' onèng rassana amèmpè metto mani. Anapa amèmpè metto mani? Co-kocona sètan. Bârâmma co-kocona sètan? Kanjeng Nabi ta' onèng rassana amèmpè. Ta' onèng rassana. Co-kocona sètan sanèka. Jhâ' mola, conto ka kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan mungkin kaulâ, pas nangalè orèng raddhin, ngèrèp, Pak. Waduh. Aro lagi ding tedung, anu, Pak. Amèmpè. Si raddhin, si. Kudu ri maènga olar, gitu, Pak. Ègusser bi' sètan, èposol. Idin, Pak. Ser, ser. Ollè sasarong pesena. Aro co-kocona sètan. Kanjeng Nabi ta' ngakan di dada. Nèka mon rèng lakè', mon rèng binè' padâ. Èngghi towana samangkèn, mon ghi' dhâ-ngodâ lambâ', pas nangalè orèng ghânteng. Uyuh, gitu kan, uyuh. Aro gini, nembâ' ya. Si ghânteng, si ghânteng. Rèng kadhâ' sè èposol mon binè'an, kan? Kadhâ' bisa èposol bi' sètan. Èosap. Èosap. Gitu kan ya, keluar mani ya. Nah, orèng amèmpè metto mani co-kocona. Kanjeng Nabi ta' torasan èco-koco sètan, tasalèm bân sètan. Ya, Kanjeng Nabi baru. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada. Wa ma tatha'aba aslan. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana awai. Adâ' Kanjeng Nabi awai. Wai. Arapa wai? Wai, at-tatha'ubu minasyaitan. Wai nèka dhâri sètan. Dhâddhi ta' bhâghus, èlèng awai nèka ta' bhâghus. Mon terpaksa kaulâ bân sampèyan awai, lèsan ètotobhi. Wai, ma' nèka. Kaulâ bân sampèyan kerjaan di abhâjâng sè awai, ya, Pak. Allahu Akbar. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Wai. Kan malaikat, bâ'na abhâjâng apa ngigla? Ngacolon terus yakin lagi. Dhâddhi mon abhâjâng, awai totop. Ah, iyâ dah. Ini pas bâdâ rombongan renggi, oh, rombongan nyolot. Awai, Pak. Kanjeng Nabi, wa ma tatha'aba aslan. Kanjeng Nabi ta' awai sakalè. Kaulâ bân sampèyan para rabu, bhender, awai. Sajân tinggalè bâlâ-bâlâ kaulâ kennyang kabur, awai. Kanjeng Nabi ta' awai. Wa ma tatha'aba aslan fi mada zamani. Minhu thawabu falam tahrum. Kanjeng Nabi polè. Minhu thawabu lam tahrum. Kanjeng Nabi mon atemmo bân kèbân, kèbân buru. Atemmo bân, lam tahrum, ta' buru. Mon atemmo bân jhârân, jhârân ta' buru. Atemmo bân kocèng, kocèng ta' buru. Atemmo bân patè', patè' ta' buru. Kèbân apa bhâi? Atemmo bân Kanjeng Nabi noro', Pak. Bâdâ sapè atemmo Kanjeng Nabi, noro' Kanjeng Nabi, sapè. Mangkèn pahorè ta' noro' Kanjeng Nabi. Bâdâ onta atemmo Kanjeng Nabi, noro', Pak, noro' Kanjeng Nabi, onta. Ca'-oca'an rèng Madhurâ, kaddhâl atemmo bân Kanjeng Nabi, noro' kaddhâl. Ghustè Kanjeng Nabi. Mon kaulâ bân sampèyan atemmo bân kaddhâl, sapa sè buru? Kaddhâl apa sampèyan? Kaddhâl. Karena tao kaddhâl, engko' mon atemmo bân buru. Engko' mon bân buru. Amè para-para Ghustè. Tapi jelas, kaddhâl buru mon atemmo bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Punten, Kèyaè, ta' buru kaddhâl. Sapa sè buru? Kaulâ. Gendheng tako' ka kaddhâl. Nah, gini. Lam tahrub wa ma waqa'at dzubabatun. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana tèngghi'i lala'. Adâ' lala' nèngghâ dâ' ka Ghustè Kanjeng. Sabungkaèn lala' sakalè. Kaulâ bân sampèyan. Oh. Kobâi jambân bi' lala'. Coba tèko, tambah colomo' enta kobâi lala' è bânnya'. Saporana, mon Allah kadhâng rèng binè', anu, masang laèn lala', malaèkat manis-manis, ya. Mending lagi nyakin Rano Karno, ya. Rano Karno apa? Rano Karkar, kalau ada anu, nah. Masang taè lala'. Jadi, kaulâ tao nè, bahan napa taè lala' nè? Orèng masang taè lala'. Mon bahan taè lala' nèka bhâreng, ma yamna'u, kat sabina nèka. Maso' nèka bhâreng, ma yamna'u wusulal ma'i ilal basyarati. Mon bhâreng sè bisa cegghâ maso'na aèng ka dâlem kaèn, ka dâlem kolè', maka taè lala' hokomma haram. Tao. Termasuk pacar, gini kan. Panjhennengngan pacar. Pacar nèka mon kitèk, harus ta' ollè. Ollè kitèk panjhennengngan. Harus mon kalambhina mèra, pacarra mèra. Mon kalambhina biru, pacarra biru. Harus ngadhi tanpa-tanpa. Di tebbing bâna. Nah, karo mon kitèk, karo mencegah masuk haram. Ta' ollè. Dhâddhi, duwâ' pacar nèka ta' ollè. Pacar kitèk bân pacar orèng polè. Ana pacar lakè' tatangghâna, èpatapor sampèyan. Karo padâ ta' ollè. Nah, ta' ollè. Ada lagi nih. Pacar sè ollè, malah sunnah, can rèng Arab bâdâ pacar hinna. Pacar daun, pacar daun. Nah, bâdâ pacar, mon samangkèn pon la bhâghus, enga' odol ra, pasang, sampè' kerrèng, kosot, kari lampa apa? Nah, bisa merah, bisa pink, nah, arole. Sunnah panjhennengngan mon nga' ghânèka. Ya, boleh. Bhâghus. Nah, pacar. Jadi, dhâddhi Kanjeng Nabi na, lam yahtalim qat. Kanjeng Nabi nèka ta' ètèngghi lala' sakalè. Tadâ'. Kaulâ bân sampèyan, ta' ètèngghi lala' mala-mala. Matur salam, ta. Amin, Allahumma. Wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani minhu wa ma waqa'a dzubabatun fi jismil hasani bi khalfihi ka amamin. Kanjeng Nabi adâ' padâ bân budina. Mon Kanjeng Nabi ka dâjâ, è lao' paddhâng. Mon Kanjeng Nabi ngolatè ka bârâ', è tèmor paddhâng. Sanèka paddhâng, adâ' budi padâ. Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi mèyos, ta' osa spion, ta' osa. Kaulâ bân sampèyan spion rajâ bân orèng aghâ. Kèng tabra'an bân arè. Kanjeng Nabi ta' osa spion, adâ' tabra'an sakalè. Para rabu. Ka amamin ru'yatin thabatat wa la yura athru baulin. Kanjeng Nabi adâ' lampatta mon asennè. Mon akemmè Kanjeng Nabi tadâ' lampatta. Dhâddhi, Pak, asennè, ma' polè asennè ka tana nèka. Sanosa ka keramik, rèdhi saya kawin, aro serba langsung. Wuh, mon di kaulâ bân sampèyan akemmè, ya lempeng, Pak. Serot, Pak. Pas teppa' ka jhâringan, ghentang jhâringan. Aro, bânjir, bânjir. Cemmo' kemmè, kemmè. Mosè kemmè lakè' bhândhânan mon binè'. Waduh, wah, mon jâng-lajângan. Sret. Sret. Ma' bisa monyè ngajhi. Ètopè dâlem. Ghânèka. Nah. Ma' onèng panjhennengngan, Kèyaè. Ora onèng, ah. Sè tepung indi, ya, tepung indi. Biasa. Makanya Nabi itu kan asennè diserap di bumi. Athru baulin wa la yura athru baulin minhu fi adani, wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad nasat. Qalbuhu lam yanam, wal ainu qad nasat. Qalbina Kanjeng Nabi, atèna Kanjeng Nabi, qalbuna Kanjeng Nabi, sadhâddhi ta' onèng rassana loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon socana asarèn. Kanjeng Nabi asarèn biyasa. Nganggu sampèyan ngerro'. Itu mon orèngnga. Kèng atèna ta' onèng rassana loppa. Walaupun sadhâddhi dâ' ka Allah Subhanahu. Ta' terloppaè ka Pangèran, orèng Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan para rabu sadhâjâ, parappa'na ngadhep ka Pangèran, èkaloppaè ka Pangèran, kabâli. Kanjeng Nabi asarèn ta' kaloppa sakalè. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng èkaloppaè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Shalli fardhu dhuhri, Allahu Akbar. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ondhem, ondhem. Korban abhâjâng ènga' ondhem. Mon ojhân lagi, bisa tolong Korea. Bisa tolong. Dhâddhi bhâjângnga bisa ta' ondhem jârèya. Nah, ya gini. Dhâddhi abhâjâng ra. Sami Allahu liman, Allahu Akbar. Apa ollè duwâ'? Apa ollè tello'? Loppaè. Maka kènga' ka Pangèran, jhâ' jumlana bhâjângnga ta' ètemmo. Sè dâteng bhâghussa bhâjâng dhuhur, lèma'. Bonus sèttong. Mon dâteng binun, ollè tello'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum, boleh tello'. Ora, mancing boleh. Salbut bhâjângnga. Arèya, padâ boleh. Ini jârèya nyaman, Kè Hasan, kèyaè ta' rabu. Intina kèyaèna rabu, lampuna matè. Mon polana tentang semua. Masukkan. Jhâ' palèman lagi, aloggu neng ghulâ, jhâ' palèman. Eng, wah, molè lagi haram molè kita ka ghulâ. Aku koyo molè baca aja di TV, jadi aku. Jhâ' palèman lagi. Mantap barokah. Amin, Allahumma. Ampon, apa lagi kator para sadhâjâ. La yura athru baulin minhu fi 'ali wa qalbuhu lam yanam wal 'ainu qad na'asat. Kanjeng Nabi ta' onèng kaloppa sakalè ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ngadhep ka Pangèran malè kaloppaè. Padahal para rabu, apa sudah siap? Apa jeng dhuhur, usolli fardhu dhuhri, Allahu Akbar. Ini kaulâ bân sampèyan kan ngadhep ka Pangèran, ya, sa. Tor mator dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr parèngna khusyuk. Amin, Allahumma. Amin. Nèka dalam aturan para rabu. Sehingga Kanjeng Nabi kadhi ator, ma' kaker mella, oh, asarèn ta' onèng rassana loppa. Ponapa polè tettepan Kanjeng Nabi cè' ta' asarèn, mandhâr semma' hubungan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal qalbuhu qalbuhu lam yanam wal ainu qad nas, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Kanjeng Nabi nèka la yura dhilluhu, ta' bisa èola jâng-bhâjângnga, adâ' jâng-bhâjângnga. Arapa ma' tadâ' jâng-bhâjângnga? Karna Kanjeng Nabi tèra'an bân sè tèra'. Adâ' jâng-bhâjângnga. Dhâddhi mon lampu tèra', tèra'an Kanjeng Nabi. Mon arè tèra', tèra'an Kanjeng Nabi. Mon ghâmar tèra', tèra'an Ghustè Kanjeng. Dhâddhi adâ' jâng-bhâjângnga. Mon kaulâ bân sampèyan, rajâ jâng-bhâjângnga bân orèngnga. Nyarè, ya. Ya, kaulâ mancing. Oh, ini lah sekitar 80 berapa? Jâng-bhâjângnga, wah, wah. Ini lagi, oh, cuma kilometer, wah. Rajâ jâng-bhâjângnga bân orèngnga. Ma' bisa, celleng polana. Kanjeng Nabi tèra', para rabu. Dhâddhi mon lampu nèka tèra', mon arèya mon abâlâ Kanjeng Nabi, orèng rèya. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kanjeng Nabi, anta syamsun, ajunan arè. Kanjeng Nabi nèka arè. Kan kaulâ bân sampèyan, arè nèka tèra' apa petteng? Mon pas ngoca' arè, "Arè nèka kèra apa petteng?" Petteng. Nah, aro buta nyaman. Mungkin orèng bârâs, "Arè nèka kèra apa petteng?" Berarti normal. Kanjeng Nabi padâ, Kanjeng Nabi kèra. Mon bâdâ orèng ngoca' Kanjeng Nabi petteng, buta. Terserah. Amin, Allahumma. Amin. Jadi ini kepada anta syamsun, anta nurun, Kanjeng Nabi, ajunan nur, ajunan bersinar Kanjeng Nabi. Tetep bersinar Kanjeng Nabi kan nur, kèra polè. Anta nurun fauqa nur, anta nurun fauqa nur, ajunan kèra, è attassa kèra. Mon bulân tèra', tèra'an Kanjeng Nabi. Mon arè tèra', tèra'an Kanjeng Nabi. Lampu tèra', tèra'an Ghustè Kanjeng. Wa anta misbahus sudur. Kanjeng Nabi ajunan damar atè. Intina Kanjeng Nabi tèra', tèra'an bân sè tèra'. Jadi kawan rau. Jadi Kanjeng Nabi kèto, la yura dhilluhu fi syamsi dhuhan. Katfahu qad alata qauman idza jalasu. Kanjeng Nabi ngongkolen orang-orang yang lain. Mon alongghu bân Kanjeng Nabi, mon Kanjeng Nabi alongghu bân rèng ghântheng, ghânthengngan Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi alongghu bân orèng soghâ, soghâ Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi alongghu bân orèng konèng, konèngan Ghustè Kanjeng. Katfahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sib ya dzawi muqtatini. Hadhil khasais kakitab pardhâmatan top dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ para panjhennengngan para Ghustè, ya. Napa lagi kèto? Fahfadha takun aminan min syarri narin wa suraqin wa min mihani. Apalagi lam yahtalim nèka. Lam yahtalim qattu Thaha mutlaqan abada wa ma tadha rasulan fi madaz zamani, dan seterusnya. Apalagi fahfadha takun aminan. Mon panjhennengngan hafal, takun aminan min syarri narin. Sampèyan salamet dâri kamalèngan. Mandhâr salamet, ah. Amin, Allahumma. Min syarri narin wa sur'e. Min syarri narin, dâri jhubâ'na apoy. Salamet dâri katonon. Mandhâr salamet, ah. Amin, Allahumma. Syarri narin wa suraqin, bân malèng. Salamet dâri malèng. Wa min mihani, bân salamet dâri bâlâi, èpasalamet sareng Allah Subhanahu. Sampèyan pon hafal lam yahtalim sampè' selesai, salamet dâri katonon, salamet dâri malèng, salamet dâri bâlâi. Parkara bi' Pangèran ècoba èberri' bâlâi, kaulâ bân sampèyan èpasabbhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Kanjeng Nabi. Arapa Kanjeng Nabi maè pèlè pas bâdâ Isra bân Mi'raj? Polana palèng bhâghus. Sè kèya, polana palèng bhâghus. Ghellâ' mator para rabu. Faqan nabiyya fi khalqin wa fi khuluqin. Kanjeng Nabi palèng bhâghus fisiknya, palèng ghântheng fisik Kanjeng Nabi. Wa fi khuluqin, bân bhâghus tata kramana, perangainya bagus. Ta' onèng rassana jhubâ' bân orèng laèn. Kanjeng Nabi ma' polè bân orèng Islam. Ma' polè bân orèng Islam sè ta' bhâghus. Bân rèng kafir bhâghus. Kanjeng Nabi ta' onèng rassana merrangè orèng kafir, kecuali èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè jhubâ' bhâghusan, bân tarètan polè tangghâ. Sè nèka padâ, Kanjeng Nabi jiyâ bhâghus. Kanjeng Nabi jiyâ saèna. Jhâ' tokaran bân tatangghâ. Ta' osa tokar-tokar bân tatangghâ. Atokar bân binè bhâi. Wo. Tokar bân binè. Kèng napa binèna? Ghun bân binè. Apa polè pas tokaran bân tatangghâ? Mandhâr masalamet. Amin, Allahumma. Amin. Nah, kèto Kanjeng Nabi. Sè rajâ jangan pernah merasa lebih baik daripada orèng laèn. Kan pas bâdâ rèng rajâ, polana bâdâ rèng kènè', ta' kèra bâdâ rajâ mon tadâ' kènè'. Mon tadâ' kènè'. Sè koca' bâdâ rèng soghi, polana bâdâ rèng laèn, ta' kèra koca' soghi mon tadâ' orèng laèn. Lakar kodhu bâdâ, bâdâ sè soghi, bâdâ laèn. Bâdâ sè alim, bâdâ sè budhu, bâdâ sè tèngghi pangkat, bâdâ rèng è bâbâ. Nah, nèka bâbâ. Mon rèng Islam kan nganèka para rabu. Al-muslim akhul muslim kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha. Orèng Islam bân Islaman satarètan, jhubâ' bhâghusân. Itu satarètan. Kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha. Padâ bângonan sè kapatang kowat. Orèng bân padâ Islam mako bhâghus, polana padâna bân bângonan sè dhâddhi pakowat. Nèka madrasah nèka Bârâ' Tèmor. Arapa ma' sekken nèka? Anèka pon la lengkap. Bâdâ bâtona, bâdâ semmènna, bâdâ kajuna, bâdâ bessèna, bâdâ pakonna. Ini apa ini? Pasang. Èpako sekken, Pak. Ngghi napa ngghi? Mon pakon kan jago. Engko' sè sekken. Iyâ kan polana bâdâ pako. Mon pas jago neng dhibi', neng mancing dhibi'. Èkocem yâ, nunggu, Pak. Ma' bisa, iyâ neng dhibi' jiyâ. Kaju Raja. Tas madrasah. Kan Kaju Raja. Wuh, Kaju Raja. Nggak tengah ya. Aro kancana nèng-kènè' nyamana pako. Mon pas Kaju Raja neng è attas bi-dhibi'ân, tadâ' pakona, nabuy ta' nabuy? Nabuy. Orèng sè maraji, polana bâdâ sè kènè'. Mon Kaju Raja tadâ' pakona, la sekken kèya, sè koca' kèyaè, polana bâdâ rèng ngajhi. Mon pas bi-dhibi'ân kèyaè, adâ' rèng ngajhi, terlalu ngebas sowarana. Kadhibi' ya, adâ' orèng. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kadhibi' ya. Nah, ini pengkot ya. Arè, tak betul sih. Ghulâ kan nyaman, polana bâdâ empèyan ngajhi neng è adâ'ân, ya. Nangkep bâdâna, bâdâ sè morok, bâdâ sè ngersaki. Mon pas bi-dhibi'ân, "Assalamualaikum," dhuli mèghâ'. Ta' bârâs nyaman. Nah, ghânèka para rabu sadhâjâ. Nah, dhâddhi Kanjeng Nabi nèka para rabu, fi khalqin, cè' bhâghus tatakraman. Mon orèng alako bhâghus ka orèng laèn, èngghi bhâghus. Hebat Kanjeng Nabi, bhâghus ka orèng sè jhubâ'. Ghulâ bân sampèyan. Cè' bâri' napa bi' orèng? Sakalangkong anu, kan bhâghus ka orèng bhâghus nyaman. Ra-kèra mon bâdâ, ghulâ bân sampèyan mon bhâghus ka orèng jhubâ', bisa enten? Malarat, kan? Nèka nyamana wa yuhsina ila man asa'a. Alako bhâghus ka orèng jhubâ'. Pas bâdâ rèng apèsowan sampèyan. Oh, museng jârèya. Jawabannya, "Sakalangkong, sakalangkong." Kagè'. Kagè'. Oh, museng jârèya patè, bân. Sampèyan budhe, ya. Kanjeng Nabi bunten. Èka kojhâ bi' orèng laèn. Neng Kanjeng Nabi. Tidak, tidak, sakit, sakit, akan bumi. Kèng mon ghulâ rèng bânnè Muhammad Kanjeng Nabi, Muhammad laèn. Mon wis, wis, wae, mon ta' ngerti, cangkem. Pakalapan, cangkem. Kanjeng Nabi selalu baik dengan orang lain. Tao neng rassana perrangin orèng laèn, kecuali èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka roja syafa'ata. Amin, Allahumma. Amin. Palèng bhâghus tatakramana. Nah, Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, sabellun Isra bân Mi'raj, cè' bi' Pangèran èsè, yang nèka masih di Masjidil Haram, Kanjeng Nabi bân Masjidil Haram. Nèka bâdâ bi' Pangèran, bi' Malaikat Jibril. Bâdâ dokter bedahnya, tukang bedil nèka yang mengoperasi Kanjeng Nabi. Bâdâ. Nah, bâdâ nèka. Malè bâdâ, pas èpondhut atèna, èpondhut pangghâlina, èpondhut kalbuna Kanjeng Nabi. Kala atèna, kasarra, aèng Zamzam, tello tèmbhâ, bâcowè. Padahal Kanjeng Nabi itu ta' kotor sakalè. Bârâng bersè, èbersè'è bi' Zamzam, sajân bersè, èbâcowè. Kami tello tèmbhâ dhâkara. Kapan la bersè, Kanjeng Nabi, èssè'è nyamana taqwa. Bâdâ èssè'è nyamana tawadhu, andhâp asor. Tao neng apa ngrasa lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng laèn. Rowa Kanjeng Nabi. Orèng bhâghus nèka bhâghus. Kèng mon apa ngrasa bhâghus, ta' bhâghus. Orèng alim bhâghus. Kèng apa ngrasa alim, ta' bhâghus. Orèng molja bhâghus, tapè apa ngrasa lebbi molja, ta' bhâghus. Jhâ' bhâghusân apa ngrasa budhu, bhâghusân apa ngrasa apes, bhâghusân apa ngrasa jhubâ', parkara molja, ètafadhal dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi mon bersè, èssè'è bi' Pangèran, iman, takwa, èlmo, tawadhu, terros èoposa kalabân kalakowan bhâghus. Sifat-sifat sè bhâghus èsabâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ampon lastarè, aèssè possa, ètotop polè. Baru diberangkatkan bi' Pangèran minal Masjidil Haram ilal Masjidil Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Itu Pangèran. Èngghi, para Gusti. Terros, Kanjeng Nabi istimewa nèka, mongkolè dâ' ka nabi-nabi sè laèn, mongkolè apana? Fi khalqin, kadhâddhiyânna palèng bhâghus Kanjeng Nabi. Wa fi khuluqin, palèng bhâghus tatakramana Ghustè Kanjeng Nabi. Wa lam yudanuhu fi ilmin wa la karami. Tadâ' sè semma' bân Kanjeng Nabi èlmona. Tadâ' sè semma' bân Kanjeng Nabi moljâna. Jangankan sama, semma' bân Kanjeng Nabi, tadâ' orèng sè semma' bân Kanjeng Nabi. Jhâ' takèr padâ moljâna. Ta' osa takèr semma' padâ. Tidak ada orang yang menyerupai Kanjeng Nabi tata krama, tadâ' orèng sè nyaropa Kanjeng Nabi moljâna. Mandhâr ollè syafaat. Amin, Allahumma. Amin. Enga' napa Kanjeng Nabi bân kaulâ bân sampèyan bhidhâna, perbandingannya. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rashfan minad diyami. Perbandingannya, jhâ' sakènga kalakowan bhâghus orèng saalam dhunnya, bun bârâ' ka bun tèmor, dâri Nabi Adam sampè' kiamat, tamaso' bân dhin malaèkat, pasèttong, jhâ' sakènga aèng dhâddhi sagellas aèng. Sanèka pèra'. Hajjina sampèyan, kaulâ bân sampèyan, ibadana ngajhina panèka malaèkat pasèttong, Pak. Jhâ' sakènga pasèttong, sagellas aèng. Opama aèng. Terros, tasè', Pak, ibarat tasè'. Rashfan minad diyam. Faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanu fi ilmin wa la karami wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri. Sagellas aèng tasè', sakènthèng aèng tasè', nèka. Dhâddhi saalam dhunnya bân malaèkat mon sèttong, jhâ' sakènga aèng tasè', palèng dhâddhi sagellas aèng tasè'. Tasè'en Ghustè Kanjeng Nabi. Ngartè, dè? Ngartè panjhennengngan? Bahasana nèka, polana. Tasè' rowa. Kalakowan bhâghus orèng saalam dhunnya, opama aèng tasè', èpasèttong dhin malaèkat bân manossa kabbhi, Nabi Adam sampè' kiamat, mon aèng tasè' palèng dhâddhi sakènthèng aèng tasè'. Sanèka, ya. Tasè'en Ghustè Kanjeng mennang, dhâddhi sakènthèng bân tasè'. Jhâu. Opama aèng tasè'. Au rashfan minad diyami, atau satètès aèng ojhân. Ojhân sè nya'-bânnya' ojhân. Pasèttong amal bhâghus manossa saalam dhunnya, opama ojhân, satètès aèng ojhân. Ojhânna Ghustè Kanjeng. Ah, mennang, jhâ' satètès bân saojhân. Jhâu warna. Mèlana, karena beliau Kanjeng Nabi palèng bhâghus, karena Kanjeng Nabi palèng molja, Kanjeng Nabi palèng tawadu, Kanjeng Nabi palèng adhep asor, Kanjeng Nabi palèng semua èberri' mukjizat nyamana Isra. Buktèna, buktèna. Nah, napa buktèna mon Kanjeng Nabi bâca tawadu? Pernah ètes, ècoba bi' Malaikat Jibril. Sè èkabisin empa' nabi. Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi, kaempa'. Sè nyoba Malaikat Jibril, engko' nyabisâ ka nabi-nabi sè kaempa' rèya. Bâ' sè kemma sè palèng tawadu. Kabisin bi' Malaikat Jibril. Malaikat Jibril toron ka dhunnya aropa manossa, acabis ka Nabi Adam. Padahal kan kennal. Malaikat Jibril ka Nabi Adam kennal. Malaikat Jibril ka Nabi Musa kennal. Malaikat Jibril ka Nabi Ibrahim kennal. Malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi jhughân kan kennal, ngaghâli. Èkabisi aropa manossa, Pak. Coba biko, bâ' sè kemma sè palèng tawadu, dâri sakèyan nabi sè kaempa' rèya. Apa sampel dâri apa? Cabis Nabi, Malaikat Jibril ka Nabi Adam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Malaikat Jibril mator ka Nabi Adam, "Man anta?" Ca'na Malaikat Jibril, "Man anta?" Sèra sampèyan? "Ana Abul Basyar." Engko' rè eppa'na orèng saalam dhunnya. Dan malaikat, "Wuh, abâlâ, jadi pangkat Abul Basyar, eppa' saalam dhunnya, engko' orèng ta' èsè kèng ta' kennal ngara, kok jhâ' kennal, ghun atanya, sapa, man anta?" Sèra sampèyan? "Ana Abul Basyar, engko' pan orèng saalam dhunnya." Oh, baik. Arèya ka Nabi Musa, ta' nyaman, jâ, Nabi Adam, sombong. Ètanya'aghi nyamana, abâdâ pangkat. Arèya ka Nabi Musa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Man anta?" "Ana Kalimullah." Arèya polè. Si, engko' atanya nyamana, si kabâlâ pangkat. Sabâbâ, kaulâ Nabi sè acaca bân Pangèran langsung. Nabi Musa nèka andi' gelar Kalimullah. Andi' gelar Kalimullah. Acaca bân Pangèran langsung. Mator ka Pangèran Nabi Musa, "Ya Rabb, hal akramta ahadan mithla ma akramtani, haitsu asma'tani kalamaka?" Ghustè, ajunan Allah, adakah panjhennengngan amoljâ'aghi orèng padâ bân abdhina? Arapa? Abdhina sareng ajunan bisa acaca langsung. Pangèran adhâbu, "Musa, engko' sè acaca bân bâ'na, rowa, Musa, 70.000 ghunong lèng-alèngnga, Musa." Jauh. Mending kan pegghâ mèlè no copot. Mending, mending. Ora oli nanti pembiasa kepala di desa. 70.000 ghunong, kira-kira mon 70.000 ghunong èjhijhir, dua ke dema ya. Kan jauh. Dhâddhi Pangèran, Nabi Musa sè parèksanè Malaèkat Jibril, Malaèkat Jibril, "Man anta?" "Ana Kalimullah." Engko' atanya nyamana, abâlâ pangkatta. Ngalè. Ka Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Man anta?" "Ana Khalilullah." Arèya polè. Engko' atanya nyamana, sè kabâlâ pangkatta. Arapa jâ sakènga abâlâ nyamana bhâi? Ècorèt bi' Malaèkat Jibril. Ka Ghustè Ibrahim, abâlâ pangkatta. Entar ka Kanjeng Nabi sè terakhir. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Man anta?" "Ana Muhammad. Wa ana al-yatim." Ha, arèya bhenna mon dhiyâ. Sabâbâ kaulâ Muhammad, kaulâ yatim, ta' soghi sakalè. Ma' tèghâr dhunnya, jhâ' pa' karna kaulâ ta' andi'. Hebat kan Kanjeng Nabi? Kaulâ pangkat. Ana Muhammad, ana Rasulullah, wa ana. Ya, sabâbâ ana Muhammad, ana yatim. Kaulâ Muhammad, bân kaulâ yatim. Gaib kaulâ. Jhâ' ta' andi' apa sakalè. Bagus umat Muhammad. Coba arèng mangkèn. Sabâbâ? Apa ya? Sabâbâ? Wah, ya nyaman. Bener nyaman. Sabâbâ? Mana? Sabâbâ? Ngono bânnya'. Mata kera bânnya'. Iku lho, mending kera bânnya' panjhennengngan. Harus di mana lo sok-sok. Harus bânnya', Pak. Lo bânnya', ulu-ulu banyu. Tukang ulu sè aèng. Aro mon bâdâ banjir, ngoro-ngoro, Pak. Abâ' aja lo bânnya'. Anèka tawadhu Kanjeng Nabi. Tao nèng ngarasa bâdâ, abâlâ pangkat. Sabâbâ engko' Rifki. Kan ya? Bâdâ teka kunyit, Pak. Mèra, mèra, engko' kalèbunna sampèyan pasèra. Dinah ta' tao sampèyan kalèbun. Kalèbun. Jhâ' solat kèya mon ta' sala orèng. Nah, gini. Dhâddhi mon ngene, misalnya, oh, Rifki. Kan nyaman itu. Oh, oke. Wah. Hah? Ambil, ah. Ambil ibu kemon. Dia mengambil. Ka'dinto bentuk tawadhu'na Ghustè Nabi ètèmbhâng nabi-nabi sè laèn. Mangkana èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu-satunya nabi sè palèng bhâghus tatakramana, sèttong-sèttong nabi sè palèng molja bân ètèmbhâng manossa, ma' tèmbhâng manossa, ètèmbhâng malaèkat, molja'an Ghustè Kanjeng Nabi. Fi khalqin wa fi khuluqin. Bhâghus fisiknya, orèng ghântheng, bân tatakramana jhughân bhâghus. Termasuk ketika perjalanan Isra Mi'raj, dâteng kaulâ pernah mator. Perjalanan Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, bân Malaèkat Jibril. Ongghâ ka attas langngè' sèttong, bân Malaèkat Jibril. Duwâ', tello', masih bersama Malaèkat Jibril. Tello', empa', lèma', ennem, pètto', Kanjeng Nabi bersama Malaèkat Jibril. Dâpa' ka langngè' nomer pètto', Malaèkat Jibril ajhâ' ka Pangèran ta' siap. Bisa ka Allah, saè èyatorè panjhennengngan. Abdhina ka'dinto, ta' bâbâ abdhina langsung ajhâ' ka Pangèran, kecuali ajunan. Kanjeng Nabi sè ngadhep ka Allah. أعلى السماء سما محمد، جبريل قال له تقدم. أعلى السماء سما محمد، جبريل قال له تقدم. Palèng tèngghina langngè' sama Muhammad. Langngè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâpa' ka langngè' pas-pas pon nomor 7, Pak. Adhâbu ka Pangèran, Malaèkat Jibril ka kasokan, ajunan adhâbu. Jibril qala lahu taqaddam. Malaèkat Jibril mator ka Nabi, "Ngèrèng ajunan ka Pangèran, abdhina ka'dinto bisaos." Pertanda mon Kanjeng Nabi lebbi molja ètèmbhâng Malaèkat Jibril. Dhâddhi palèng moljâna makhluk saalam dhunnya ètèmbhâng bân manossa. Palèng moljâna makhluk saalam dhunnya ètèmbhâng malaèkat Ghustè Kanjeng. Alhamdulillah. Dhân kaulâ sareng para panjhennengngan palèng moljâna ommat ètèmbhâng ommat-ommat sè laèn. Mandhâr ollè syafaat Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Amin. Ponapa lè-ollèna? Lekkas marè. Ponapa lè-ollèna Kanjeng Nabi Isra Mi'raj nèka? Sèttong, ollè ghânjhârân. Onèng ghânjhârân panjhennengngan? Ta' onèng, kan? Kèng ta' onèng ghânjhârân, kan? Kanjeng Nabi ollè ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka ta' onèng rassana èbâghi dâ' kaom sè laèn, onèng bâghi ka ommat Kanjeng Nabi, ya. Satu yang diistimewakan sekian para umat, kaulâ bân sampèyan para rabu sadhâjâ. Ghânjhârân. Ghânjhârân nèka para rabu, paparèngnga Pangèran, kaulâ sè bâghi neng akhèrat, bânnè bâghi samangkèn. Ghânjhârân apa temmo ka akhèrat? Kèng saarè ghânjhârân teka ta' ètangane kaulâ bân sampèyan. Paddhâng ta' paddhâng, abâng rasa ta' abâng rasa, ampon lakonè ghânjhârân. Kaulâ bân sampèyan dâ' ka akhèrat kaulâ bhuto ghânjhârân sebagaimana kaulâ bân sampèyan bhuto anggota. Sekali lagi, kèngèng. Kaulâ bân sampèyan kaulâ neng akhèrat bhuto ka ghânjhârân sebagaimana kaulâ bân sampèyan samangkèn bhuto anggota. Bhuto la tanang, bhuto bettès, bhuto colo', bhuto mata, bhuto kopèng, bhuto karana. Sangat berharga anggota nèka. Kaulâ ka akhèrat bhuto ka anggota, ghânjhârânna karo kaulâ. Walaupun lakar ghânjhârân mangkèn tadâ' ghunana. Kèya apa ghânjhârân? Jhâ' ghun ghânjhârân. Arapa? Ta' paddhâng pola. Adâ' ghânjhârân paddhâng. Ghânjhârânna ngajhi. Ènga' bâdâ bi' Kanjeng Nabi, "Julusuka sa'atan fi majlis ilmin la taktubu fi harfan wa la tamassu fi qalaman khairun laka min alfi raka'atin tatawwu'an." Kalau sakejjhâ' neng pangajiân, entar sakejjhâ' ka pangajiân, ta' osa nolès, ta' osa nyèddhing pulpèn, ta' osa, ta' osa. Ollè ta' ollè èlmo poko' laèn, tar èghânjhâr bhâghusân bân abhâjâng 1000. Bânnya' kan? Abhâjâng 1000. Sampèyan kellar abhâjâng 1000? Enten. Hah, mata kellar abhâjâng 1000. Jhâ' abhâjâng dhuhur bân asar tengnga Senin Kemis abhâjâng. Anèka bhâghusân bân abhâjâng 1000. Teka ta' ollè èlmo. Dinah teka ta' ollè. Ta' èdhing, ta' nolès, ta' nyathet, toju', ta' tèdung, dung tèdung. Ollè ghânjhârân bhâghusân bân abhâjâng 1000. Kor entar. Poko' entar. Mon judulna pangajiân, sampèyan ghi' ta' mangkat èghânjhâr bi' Pangèran sabellunna berangkat. "Man intaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Sapa orèng sè entar ka pangajiân, èsapora bi' Allah sebelum berangkat, ghi' ta' mangkat ollè ghânjhârân. Mangkat satèndhâk bhâghusân bân abhâjâng sataon. Satèndhâk, ro. Bârâmpa tèndhâk dâri compo'? Laèn, bân. Dâpa' bhâghusân bân abhâjâng 1000. Poko' ollè ta' ollè, ngartè ta' ngartè, ghellâ' apa ngèddhem, ghânjhârân èkaollè. Panjhennengngan para rabu mon hadir ka pangajiân, toju', Pak. Tèdung, Pak. Udah mulai. Ada bân patokan, Pak. Ollè ghânjhârân la, ollè la. Walaupun ghânjhârân samangkèn tadâ' ghunana. Mangkèn tadâ' ghunana. Iyâ. Iyâ, apa ghânjhârânna morok? Apa parlona ghânjhârânna ngajhi? Ada apa kan? Apa ghânjhârânna orèng abhâjâng? Apa ghânjhârânna orèng haji? Apa ghânjhârânna sadhâjâ? Ada artèna neng è dhunnya. Iyâ, neng è dhunnya. Tapè mon ka akhèrat, padâ bân kaulâ bân sampèyan bhuto nèka. Pangèran aparèng ka kaulâ sampèyan anggota. Anggota nèka abâ' èparèngaghi bi' Allah lambâ' ketika dhân kaulâ parapa jenengan, kaulâ bân sampèyan lambâ' ghi' ta' bhuto. Neng è tabu' nèka. Sejarah, nèka bâdâ neng atoran. Orèng mon alakè abinè, dingemmana apolong neng rahim rowa. 40 arè. 40 arè dhâghing kental, 40 arè èpakennal mani, dârâ, dhâghing lengkap setiap 40 arè. Nah, dhing 40 arè neng è rahimma nè'-binè' nèka èbâghi bi' Allah. Èpakennal arèya colo'na bâ'en, arèya lengngenna bâ'en, arèya bettessa bâ'en, arèya cèthagghâ bâ'en, arèya to'ot dhâdhina bâ'en. Kan perasaan kan acaca. Yâ apa Pangèran ma' aberri' colo', jârèya neng è tabu' ta' bhuto colo'. Neng è tabu' kan èangghuy. Saporana para rabu. Yâ colo' neng è tabu' èangghuy. Ta' èangghuy kan? Lèsanna, lèsanna kan ta' èangghuy. Ini bâgi. Yâ, colo', bân, colo' bân. Arèya bettès, arèya bettès. Kan pikiran, arapa Pangèran ma' aberri' bettès? Jâ' è tabu'. Bettès èangghuy neng è tabu'. Ta' èangghuy. Pelengkap ya Allah. Makana colo'na bettessa 360 anggota. Iyâ, din bân kabbhi. Èngghi. Manfaat ta' manfaat, arè din bân malolo. Èngghi napa èngghi? Kapan kalau ollè sennang bulân, kapan kalowar ka dhunnya, bhuto ta' bhuto ka colo'? Coba kèngèng mangkèn. Ma' bhâjhu bi' Pangèran tang colo' lambâ' èbâghi, yâ. Mon pas tadâ' colo'. Ta' monyè kan, Pak? Dhing dâpa' ka dhunnya, Pak, bhuto anggota. Ma' bhâjhu lambâ' tang lengngen èbâghi. Mon lambâ' neng è tabu' abâghi ta' bhuto, pas ta' èbâghi ongghu, pas ta' èbâghi lengngen. Bârâmma, Pak? Adâ' lengngen, Pak. Mon pas èbâghi lambâ' ma' bhâjhu bhukang èbâghi. Mon pas tadâ' bhukangnga, ta' pas kalowar kondur bâjhu. Ma' bhâjhu èbâghi na' colo' bâdâ, kopèng bâdâ, tanang bâdâ, soko bâdâ. Dâpa' ka dhunnya, oh, santa' pas sepeda motor, Pak. Èngghi napa èngghi? Nah, ternyata manfaat. Anu nèka anggota. Lah, ghulâ dâpa' ka akhèrat ghânjhârânna ghânèka. Mon mangkèn, apa ghânjhârânna ngajhi? Apa ghânjhârânna morok? Arapa ghânjhârânna abhâjâng? Arapa ghânjhârânna sadhâka? Wa, adâ' artèna. Arapa? Neng dhunnya. Coba ka akhèrat ghulâ. Wah, ta' osa ghânjhârânna orèng morok. Jangankan ghânjhârânna orèng ngajhi, ghânjhârânna tahlil sakalèyan khairun minad dunya wa ma Muhammad Rasulullah khairun minad dunya wa ma fiha. Orèng atahlil sakalèyan, nilai ghulâ neng akhèrat bhâghusân bân langngè' bân bhumè bân saèssèna. Apa polè ghun bân ghudhâng bhâko. Èngghi napa èngghi? Yâ, sarè'an ghudhâng bhâko. Neng akhèrat, mon neng è dhunnya, bu, paddhângan. Kan ta' anu, yâ. Arapa masan bi' Pangèran ghânjhârân ta' èpapaddhâng? Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoba ghulâ bân sampèyan sè kemma sè palèng tebbel imanna, sè kemma sè palèng semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè parcajâ ka Pangèran, pagghun palèng bânnya' alako ghânjhârân. Mandhâr èpakellar. Amin, Allahumma. Amin. Amin. Dhâddhi, neng dhunnya nèka, sakèng apa ghânjhârânna powasaan nèka bâ' èpapaddhâng bi' Allah. Ghulâ bân sampèyan ta' bhuto tellasan. Apowasa lima fi Ramadan, natamanna an takuna sanatu kulluha Ramadan. Jhâ' sakèng ghânjhârânna rèng apasa èpapaddhâng bi' Allah. Orèng nèka salam dhunnya mengharapkan Ramadan terus-terusan. Ta' osa tellasan sakalè. Jhâ' sakèng paddhâng. "Lau ta'lamu ummati ma fi safil awwal, la atauhu walau habwa." Jhâ' sakèng tang ommat pas tao ka ghânjhârân orèng sè abhâjâng neng masjid saf yang pertama, sekarang ka entar ka masjid. Jhâ' sakèng paddhâng. Ghânjhârânna orèng sè abhâjâng neng masjid, rowa neng mosolla, yâ, neng orèng sè arangka', orèng sè empon, ongghâ kabbhi ka langghâr. Jhâ' sakèng paddhâng. Karna ta' paddhâng ghânjhârân, tekka bettessa enga'-enga' kan pèna, adâ' sè ongghâ ka masjid. Enga' bettessa enga' kan orèng masjid. Èka para rabu. Arè mon naè', soro naè', oh, santan gue neppu, ya, ongghâ ka masjid. Kèng ongghâ ka masjid, tello' ta' bisa. Dâri masjid nèka ghun dhu-ondhâghân, ma' mon ka attas nyèyor panjhennengngan rebbhuwân bân ebbu ta' bisa. Ongghâ ka masjid ta' bisa. Kè koca sala pèkkèran ta' endâ'. Karna nèka, anapa yâ ghânjhârân ta' paddhâng? Mon pas bâdâ, bo, ini ghâllu langghâr, ya. Karena ta' bâdâ, ya adâ' sè ongghâ. Èngghi napa èngghi? Para tarètan sadhâjâ, ta' langkong lagghu', marè lagghu' sobbhu, èyatorra lagghu' ka masjid sadhâjâ, kalabân ghânjhârân mènnya' ghuring sakilo. Hadir bhunten? Hadir. Hadir. Tekkanè dhini abhâjâng Jumat. Arapa? Ghânjhârân mènnya' sakilo. Mon èkabâlâ, ya, rèng bhâghusân bân abhâjâng 1000 ko'. Sakilo, coba bi' molè. Kaulâ pernah carèta. Orèng nèka enga' sèyongan. Mending sèyongan. Sèyongan roko', Bu. Kaulâ acara ka sèyongan. Eh, sèyongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, sèyongan. Sènga'. Bâ'na kèng ènthèng. Mon ècapo' jhâring bi' rèng Lenteng Bârâ', mon rèng Lenteng Bârâ' rèya bâdâ nyamana kompor. Di attasna kompor rèya bâdâ nyamana kincingan. Di attasna kincingan ro bâdâ nyamana paghuringan. Mon ècapo' mènnya' mè-molè, pas èolè'in komporra, bâdâ ècapo' jhâring, èghuring, ta' kèra bâli polè ka dâlem songay. Èngèr sèyongan. Tapi sedikit, kita melonjak. Dimma bâdâ kompor? Ijhâring nèlem aèng, dimma bâdâ kompor sè bâdâ aèng? Dimma bâdâ apoy? Can sama, gitu, celo' melolo. Dimma bâdâ paghuringan? Iyâ, tadâ' mon jârèya. Neng è dâpora tatangghâ, bâdâ kompor. Bâ'na mon ècapo' jhâring bi' Lenteng Bârâ', paèsabâ ka attas kompor, nyèngèr bâ'na. Ta' kèra bâli polè ka songay. Kèrèngè sèyongan, kagè. Kèrè sèyongan. Mèyan kè sè padâ. Saporana para rabu conto. Mon èkabâlâ, apa yâ? Sènga' bâdâ naraka. Can sapa? Ta' ètemmo. Dimma bâdâ naraka? Jhâ' sè bâdâ. Nyèngèr mon èkabâlâ. Naraka mon apa yâ? Hah, matè la. Kèng bân ghu lagghu' mon kal macengkal, tao jhâ' tabasa, bângal kalakèna, ècapo' jhâring bi' sètan, bilâ èsontet ka dâlem naraka. Ta' kèra bâli polè jhâ' ka dhunnya. Can sapa? Jhâ' sèyongan. Ghu lagghu' tèng capo' ngukut sè tao jhâ'. Capo' anu bi' sètan, èsontet ka dâlem naraka. Loh, ma' bâdâ ongghu. Ma' bâdâ ka teng bârâ'. Dhâddhi orèng sè tao jhâ' sapopona sèyongan. Kopok. Èkabâlâ jhâ' bâdâ naraka nyarèngè. Ya, ini kabar muslim. Dhâddhi, dhân kaulâ para panjhennengngan, mumpung ghi' samangkèn, ya, mumpung samangkèn, ghânjhârân sarè, sekecil apapun ghânjhârân sarè. Asadhâka pèssè, tadâ' pèssè. Asadhâka èlmo, jhâ' gendheng. Asadhâka ora akan para rabu. Asapowa neng madrasah. Aro ghânjhârân kèya panjhennengngan. Waduh, dinga sakola TPQ lemma-lemma. Ngater ana'. Ana' ghi' ta' ngabi' 2.000, embun ngabi' 10 la. Kabèra. Arè, marè ngènom, ngènom, kelas 3. Wah, mellè, mellè. Sapa sè sapona? Coba sapa? Aro ghânjhârân. Kan rèngkona niat nyapoèn atè mellè bersè, mandhâr bersè bân atèna. Amin, Allahumma. Pon ghânjhârân. Dhâddhi neng Isra Mi'raj nèka Pangèran aberri' ghânjhârân ka Kanjeng Nabi. Aberri' ghânjhârân ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ta' peddhâng neng dhunnya, tapè neng akhèrat kaulâ bân sampèyan bhuto ghânjhârân. Karena bân kaulâ sampèyan bhuto anggota neng dhunnya, ya. Lambâ' tekka neng tabu' ta' bhuto ka beddhâs, kèng pagghun bherri'. Arèya beddhâs, arèya colon, arèya neng, arèya kabbhi. Tinggal ka dhunnya pastè kabhuto. Èngghi napa èngghi? Padâ sampèyan napa sè ngajhi? Mon bâdâ pangajiân, Pak, entar, Pak. Oh, entar ka pangajiân, Pak. Dhâddhi, èberri', ta' èberri' apa, pokokna pas entar ka pangajiân. Ghu-lagghu nyaman. Ya' nèng bân sè mecce' lorong, ya' nèng bân sè Alhamdulillah, bâdâ, Pak, ghânjhârân, Pak. Mon mangkèn adâ' ghânjhârân. Molè-molè dhâggi', ta' kèra ollè apa, yâ? Ghânjhârân rèng morok nèka padâ bân sedekah onta sèttong per orèng. Sakalè morok saorèng padâ bân sedekah onta sèttong. Ini mah, ini udah, oh, ini ya. Dhâggi' molè, ini molè ojhân. Palèng keluar molè, Bra. Ngaji ke para rawuh. Intina lakon ini, ya. Kula kuki pagi. Ngaji nih, Allah Subhanahu. يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sapa orèng sè ngalakon kalakowan bhâghus, sateppong ngabbher, sekecil apapun, khairan yarah, kula ku apangghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Adâ, sapa bhâi orèng sè ngalakon kalakowan dhusa, sekecil apapun, kula ku apangghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Pas lakonè mon bâdâ kalakowan bhâghus. Ta' osa nya-menya. Amè' bâdâ papa, wah. Amè' bâdâ papa neng jhâlân. Dheng-ngandheng, potel, wah. Lagi mè' bâdâ neng, bâdâ, wah, nyaman. Butuh sedekah, kan? Sedekah pèssè tadi, sedekah ilmu, tadi ilmu. Sèttong è antara, "Wa imatatul adza anit thariqi shadaqatun." Amè' bâdâ jhâlân sè malarat, panyamannaghi. Padâ bhâi. Materi pakan dari Pangeran. Amin, Allahumma. Amin. Ollè ghânjhârân. Nomor dua, Kanjeng Nabi ollè bhâjâng. Terakhir, Kanjeng Nabi ollè abhâjâng. Abhâjâng panjhennengngan. Jhâ' mèkkèrè jhâ' remma. Orèng kan kadhâng bâdâ sè ngoca', "Huh, jhâ' abhâjâng, ghâmpang rezeki. Iyâ, engko' kennal bhântowanna, ngotang topo, kata-kata. Wah, tetangga abhâjâng sakalè, ma' soghi." Dâ' remma Pangèran. Kali katon sakalè kan, barang. Panjhennengngan amè' bâdâ tatangghâ ta' abhâjâng, amè' bâdâ tatangghâ tokang tèpo, amè' bâdâ tatangghâ ta' bhendher, maksiat bânnya', kèng rejhekkèna ghi' lancar. Panjhennengngan jhâ' ghiyâr-ghiyâr, arowa Pangèran teppan jremmet, èsorak bi' Allah. "Idza ra'aitumur rajula yu'tihillahu ma yuhibbu wa huwa musirrun ala ma'siyatihi, fa'lam anna dzalika istidrajun." Amè' bâdâ orèng ta' bhendher, rejhekkèna ghâmpang, mènta pèssè èberri' pèssè, mènta kapal èberri' kapal, mènta soghi èberri' soghi, mènta bârâs èberri' bârâs, padahal ta' abhâjâng sakalè, ma' tekka abhâjâng, akhèrra ta' kèra sakalè, rejhekkèna ghâmpang. Fa'lam anna dzalika istidrajun, arowa èsorak sareng Allah Subhanahu. Sorak, ta' nyaman iyâ orèng èsorak bi' Pangèran. Polè sareng para panjhennengngan mandhâr soghiyâ kalabân ridhona Allah Subhanahu. Mon soghi Pangèran ènyorak, enjâ', bhunten. Ongghu nèka. Cemmet Pangèran. Arè ta' abhâjâng rè. Mana kèra abhâjâng, jhâ' kèra, kèra, kèra. Yâ, yâ, kakan, Pak. Yâ, motor, yâ, pèssè, yâ, soghi. Kakan kabbhi. Dimmatè ghun aku, solat, Pak. Ta' osa marbuka, ta' osa. Dâ' adâ' ibu sajan malaikat. Kapan nyono, sombu, Pak. Marbuka, ta' osa. Allahumma, Pak. Ini kita abhâjâng sakalè. Kan nyekit ka malaikat para nabi. Kita kan boleh dengan cermat kita kan. Nah, ini kabar mustahil. Jadi, mandhâr èpasowaghi bi' Allah, kalabân ridhona Allah Subhanahu. Mon abhâjâng, semuanya barokah. Omorra berkat, rezekina berkat, ana' potona barokah, ghu'-lagghu' ghâmpang maso' sowarghâna Allah Subhanahu. Abhâjâng, iyâ kan? Abhâjâng, iyâ kan? Orèng ta' abhâjâng nèka para rabu, aduh, jhubâ' orèng ta' abhâjâng. Mandhâr-mandhâr, kaulâ para panjhennengngan èpakellerra istiqomah bi' Pangèran. Amin, Allahumma. Amin. Terakhir, para rabu sadhâjâ. Dulu terakhir. Anèka terakhir, boleh. Jadi, terakhir. Ini marah. Terakhir, Bu. Pacet, para rabu. Jadi, pengajian, nah, ini. Ta' terima, lalu waktu merondongan. Dan kita harus belajar, para rabu, mon valen. Semalam penting kita kata-kata ngare dera ninggu. Mun sè heran, kami ingat apa, le? Kita tak keribulina ka, udah sakit dulu. Sakit dulu. Duh, valen, mandhâr ngennengngè, mandhâr, mandhâr ngenneng. Mun sè ampon, para rabu, terro mangenneng ka valen. Sakè' dhâdhâ. Polana valen tako' ghâgghâr. Ma' bisa ghi' dhâddhi kapalèmè ghâgghâr. Apalagi karowa. Ngèndhing-ngèndhing ghâllu. Ana' ta' tao abhâjâng enjâ' ta' ghi' dhâddhi. Apa ini kan dulu? Ana' ta' tao abhâjâng ngèrèngè. Palèng ghâgghâr ghi' dhâddhi. Bârâmma? Torèna, jhâ' lè bâghi. Ah, bânnè lè bâghi, jhâ' ghilâ ongghu orèng ngantèn ka para rabu. Terakhir, para rabu sadhâjâ, termasuk sakit. Amin, Allahumma. Peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto, para rabu, Kanjeng Nabi èpamolatè ka sowarghâ bân naraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, 10.30 malem lah. Coba Muhammad, lihat, molatè Muhammad, sapa sè palèng bânnya' neng sowarghâ Muhammad, Kanjeng Nabi molatè. Uttali'tu fil jannah, fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara. Dhân kaulâ abdhina èpanèngalè ka sowarghâ, sè palèng bânnya' neng sowarghâ orèng laèn. Bu, orèng laèn maso' sowarghâ kadâ'. Dhâddhi orèng soghi, orèng laèn maso' sowarghâ 5 taon, 500 taon, orèng soghi ghi' mètong pèssèna. Kaulâ bhender terro laèn terro soghi. Kaulâ palèng terro soghi. Iyâ, Pak. Kaulâ nèka terro soghi maso' sowarghâ. Ghun catat ketika Kanjeng Nabi pamolatè ka sowarghâ Pangèran, è sowarghâ nèka palèng bânnya' maso' sowarghâ orèng laèn. Pas neng sowarghâ bâdâ, "Inna fil jannati ghurfatan min yaqutatin hamra'a. Yanzuru ahlul jannati ilaiha kama yanzuru ahlud dunya ilan nujum. La yasilu ilaiha illa nabiyyun aw waliyyun aw syahidun aw mu'minun faqir." Sowarghâ rèya ghu'-lagghu' jhâ' neng sowarghâ rèya bâdâ roma cèt mèra neng sowarghâ. Bhâghus prana, cèt tas bisa, cèt tas-tas. Yanzuru ahlud dunya kama yanzuru ahlud dunya ilan nujum. Orèng sowarghâ ngabâs ka roma rèya, padâna bân kaulâ bân sampèyan neng è dhunnya ngabâs bintang. Kira-kira. Kaulâ bân sampèyan mon ngabâs bintang, adhângnga apa nondhu'? Adhângnga. Adhângnga. Mon bâdâ, ini apa bintang? Adhângnga. Ini apa bintang? Ini sehari kok, Bo. Nah, harus tak apa sih, Bo? Ini apa bintang? Adhângnga. Nah, orèng sowarghâ ghu'-lagghu' kapan ngabâs roma rèya, adhângnga. Aduh, bâdâ roma mèra, cè' bhâghus, kerajaan, cè' bhâghus, neng sowarghâ bisa. Wah, jelas, wah. Kanjeng Nabi, "La yasilu ilaiha illa nabiyyun aw waliyyun aw syahidun aw mu'minun faqir." Adâ' polè essèna sè nyèpta sowarghâ para nabi, bâdâ kassa'. Bân roma sè ghântheng ro. Otabâ para wali, sampurna Sunan Ampel, Wali Songo, wali, bâdâ kassa'. Aw syahidun, otabâ orèng matè syahid neng medan peperangan, bâdâ kassa'. Aw mu'minun faqir, otabâ orèng dâteng bârâ' sè èkaè. Bâdâ kassa' kabbhi. Dimma ghi' soghi, adâ', bâto bessè. Kèng mandhâr soghi, tapè maso' sowarghâ. Amin. Yang nanya ini kan. Jadi, tapè sè jelas, sè palèng bânnya' maso' sowarghâ orèng fakir. Mandhâr bâgiyân maso' bâgiyân orèng sè sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin. Coba Muhammad, awas, sapa sè naraka Muhammad? Nah, ini Nabi ya, belok kiri, berarti. Aktsaru ahliha an-nisa. Ternyata sè palèng bânnya' naraka orèng binè'. Mandhâr salamet panjhennengngan. Amin, Allahumma. Orèng binè' enga' apa? Tidak semuanya orèng binè' maso' naraka. Masih banyak juga orèng binè' maso' sowarghâ. Kèng ghuntan Kanjeng Nabi, sè palèng bânnya' orèng binè' maso' naraka, enga' rèya. Likathrati, bâdâ, liqillati tha'atihinna lillahi wa li rasulihi wa li azwajihinna wa kathrati tabarrujihinna. Arapa orèng binè' maso' naraka? Tong. Liqillati tha'atihinna lillahi. Palèng sakonè' abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâgiyân. Nè'ma bânnya' orèng binè', palèng sengka orèng binè' abhâjâng. Coba mon bâdâ karya, apa ya? Apa sih, pas abhâjâng? Ada. Sibuk sabhâjângnga. Engko' kangen, Lè'. Wah, bânnya' sè ta' ngennèng. Padahal mon ta' ngennèng, èman kabâdâ'ân. Ada boleh. Sekarang ngennèng. Ngennèng sakalè, abhâjâng cè'-kacè', Pak. Kapan? Kol bârâmpa dhuhur? Kol 12 korang 10. Oh, bâjâ kol 3, dhâddhi korang 5. Dhuhur bân asar apa? Apa aja, oke. Itu oke. Dhâddhi maghrib bân isya. Subuh pokol 8. Ara, padâ. Palèng sakonè' abhâktè ka Allah orèng binè'. Terserah apa panjhennengngan. Amin, Allahumma. Palèng sakonè' abhâktè ka Kanjeng Nabi orèng binè'. Palèng sakonè' abhâktè ka lakèna orèng binè'. Bhâktè ka lakè. Dan Kanjeng Nabi, cè' sakèngnga lakèna dâlâ èlongan. Sampèyan sè lakè' pas mènta klennyot, klennyot èlongnga lakè. Cè' sakèngnga, bânnè klennyot rongko rè, kana'. Cè' sakèngnga. Mata kadhâng klennyot cè' bâdâ cè' sakèngnga lagi itu, gitu. Mon lakèna dâlâ èlongan, pas mènta klennyot, klennyot. Itu ya kadhâng. Èngghi sakèng klennyot rongko. Klennyot, iro. Klennyot. Cè' sakèngnga para rabu. Mon terto ada. Amin, Allahumma. Amin. Dâri wajib orèng binè' abhâktè ka lakèna. Pajembhâr lakèna. Pabhunga lakèna. Nèka, palèng sakonè' abhâktè ka Allah, orèng binè'. Palèng sakonè' abhâktè ka Kanjeng Nabi, orèng binè'. Palèng sakonè' abhâktè ka lakèna, orèng binè'. Palèng bânnya' angghuyyâ orèng binè'. Nya' kalambhina. Ghellâ' èdâtengngè ghu-lagghu. Pakèt. Oh, lagguna polè, dâteng polè. Pakèt. Lakèna moter mowan, dâteng polè. Arèya lakèna koros tetep. Monggo neng awal-awal. Panjhennengngan ollè mènta bâlânjhâ ka lakè sesuai. Nah, mon orèng binè' nèka para rabu sè maso' naraka nèka. Ta' pacar. Iya. Mandhâr salamet sadhâjâ. Amin, Allah. Sakonè' abhâktè ka Kanjeng Nabi, sakonè' abhâktè ka lakèna, palèng bânnya' ghâllu angghuyyâ. Iyâ, terros, mèlana mon zina, saporana, mon zina, sè èsèksa kaadâ' rèng Pangèran, rèng binè'. Az-zaniyatu waz-zani. Tertarik karena gara-gara nè' binè'. Nè' binè' biyasa. Kapan raddhin mangkata. Korek, nyaot lagi. Nyaot. Jangan. Jangan, jangan, jangan. Mending, Pak. Wah, ingertin, mangkat. Ingertin, ingertin, ka pasar, tingkilo, bagi ke lagi. Oke, oh, lain-lain. Or ilang, sunat. Wah, gila ini. Jadi, jangan, empiyan mon raddhin, Pak. Bagi ka lagi na bâdâ, bâdâ, Pak, nyander, Pak. Mas, mari ya, Mas, mari ya. Ini, ini. Sir, saya, saya. Oh, iya. Aku juga udah tahu. Mon nyaman lagi. Nyaman mencoba enggak lagi. Ini kamu lagi ngaji, ya, santai. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Amin. Mandhâr tali sakit saja. Amin, Allahumma. Pamator, hanya sepora, mandhâr manfaatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma inna na'udzubika min hammin wa hazanin wa min syaitanir rajim. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna ya sami'al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dul, Dul.